Tapi ya, teman-teman, aku lagi emang teman-teman ngayomi adik-adik itu susah teman-teman, sabar ya. Dia kayak gini aja udah bahagia. Sabar ya. Sabar ya teman-teman ya. Macet nih loh. Oh jadi gini, jadi kalau misalnya Masku lagi bersama wanita lain, aku gunakan ini. Nah, ya gitu ya. Gitu. Baiklah. Ya wes, kalau gitu nanti apa kita lanjut lagi lain waktu ya, Dek. Oke. Semoga kamu tetap menyala dan tidak mengecewakan orang-orang nantinya. Nitip ya, nitip. Aku juga ya. Loh, lapo kamu? Iya. Iya. Aku juga apa? Ya sama. Oh iya, siap. Ya pokoknya nanti kalau ada apa-apa sama Iyun, Kalau ada apa-apa sama aku gimana? Yang tanggung jawab siapa? Mas Roni. ada apa-apa itu apa maksudnya? Disakitin? Sama dia? Ya. Insya Allah enggak kok. Ketika dia selalu mengingat Tuhannya, dia tidak akan mengecewakan hambanya. Itu mana dari Masku? Oh iya kah? Tapi aku ini tadi berbenang di kepalaku kok. Oh, ya sudah. Kamu bilang dulu, wih hebat gitu. Biar itu nanti jadi baju itu kata-kata dia. Aku udah dikirimin baju itu ya. Baju yang mana? Itu Yang sobat ngarit. Ya nanti biar dia yang ngirim. Sama nanti dia ngirim, tak suruh nulis surat gitu kan, kayak anak pacaran zaman dulu gitu ya. Wah, sama kamu nanti dikasih silver. Adem bu, adem bu deh.